Police Report. Police Report. Manipod apo iti Philippine National Police. Idol Dennis, good morning, please come in. Yes, good morning, Idol Bernard. Go. Yes, Idol Bernard, talo, dagitay insidente. Iti nagpakamatay, iti mga ilili, iti probinsya ti Ilocos Norte, Kendua. Dati napasamak na disgrasya, iti badok, igasamiten iti pasukin Ilocos Norte. Umuna, iti bigat kalman, napasamak dati disgrasya, iti Provincial Road, iti Barangay 31, Corosukis, pasukin Ilocos Norte. Insidino, nga may sa nga minor, nga backrider, ti motorsiklo, iti pimusay. Kalpasan, nga nagidinungpar, iti may sa military truck, iti natakamat nga ili. Ti motorsiklo, kaya inturong, dato'y may sa nga minor, nga estudyante, nga dato'y kaya mandarimaan, dato'y parang pampanunur na iti highway, iti Barangay Corosukis sa pasukin Ilocos Norte. Idinta at iti kurbada, mapasit iti kalsada, kahit nawanan tilos control, iti steering bar, iti motosiklo, yung sumitin ti pinakinasabit na, dato'y may isang military truck nga nakadestino, iti Fort Marina Brigade, iti Iliti Burgos, Ilocos Norte. Ito po, tinito, iti panakadisgrasya, iti motosiklo, ket naitaray, iti duwa nga minor, iti RHU, iti pasukin, ganda iti backrider, nga masapay nga minor, ket pimusay Idol Bernard, gabo iti nakaro, nga panakasugat, iti nagdumang paset iti bagina. Idinto, wala iti military truck, ket saan nga nga iti agdama ket manreman investigasyon iti PNP sa naperdilayan dati bumper kenti headlight iti nadakamat at nga military truck. Naging ko ka dati military truck, Idol Dens. Nga soldado nga nakadestino iti Iliti Burgos, Ilocos Norte. Actual investigasyon iti PNP. Idol Dennis! Iti saritaan. Yes, Idol Bernard. Naking ko ka dati military truck nagado anang nga armada ti pagilian na Pilipinas, Philippine Army, Philippine Navy, Philippine Marines, Philippine Air Force. Kasi nakamat ko tayo, 4th Military Marine Brigade, Aldo Bernardo. Marine Brigade. Iti Burgos, Ilocos Norte. Well, Marines. Iti Marines, dato, Philippine Marines. Army. Nakadistino da, iti Burgos, Ilocos Norte. So, nga iti agdama, dato'y nakamatata, nga military truck, ket impound pa lang iti pasukin for investigation tabi kastakit mamuan iti saritaan iti agsumbangir nga partido iti sabali pa nga bangir dati napasamak pa nga disgrasya bet iti Iliti Badog Ilocos Norte babaen ti panangadungpar dato'y close ban tinakaparada nga Innova iti Barangay Santa Cruz iti Badog Ilocos Norte. Ti nadakamat nga Innova ket inturong itagnagan Lloyd Kevin Albano nagtaon talapulo ket may sa nasawaan nga taga Barangay Pia sa Norte, Curimao, Ilocos Norte. Ngay dinto dati close ban ket inturong met tagnagan Mark Kenneth Mateo nga 2029 ken taga Barangay Rojas sa Isabela. Iti investigasyon iti PNP deto'y muna nga lugar nga Innova ket nakaparada iti National Highway nga idinta dirungpar deto'y may nga close ban nga limabas iti lugar ket natamaan deto'y la porsyon iti nadakamatatang Innova nga iti agdama awan iti nasugatan iti incident dikit discuss lang dato'y perdisyon iti Innova nga arig na ket sinapgod dato'y limabas nga close ban manribam pa lang iti saritaan itagsumbang na partido saknan iti dato'y nga pasamak. Iti sabali pa nga bangir talo ti pimusay gapu iti inda pa nagpakamatay
hindi laing kalman umuna. Alas 8 ti bigat datoy napasamak nga panagpakamatay iti ag 50 ket 5 nga datoy ket maysa nga babae Idol Bernard manibot mismo ay iti datoy ini ti pasok ti napasamak datoy iti dati biktima nga nakita iti maysa nga beach iti iliti pasokin Ilocos Norte. Naman nga dati biktima kita nakonfirmarang timusay o ulo ti San Nicolas Kuragayan. Kitam San Nicolas, ikorkorek na ni Lawrence. Nga pimusay na doktalan, nga pimusay dato nga awan iti foul play, babang investigasyon iti PNP ta alas 7 iti bigat takalman, dato karuba, dato biktima ket nakita na, nga dato ket nakabitin iti mismo nga unay iti pagtanganda usar dati Scarp Idol Bernard dati panang elnan iti tenged na ket nagpatulong dati karuba na nakakita babayan iti aresyo ket namuan nga dati ket pimusay iti biktima rumumar nga dati yung second attempt dati biktima nga nagpakamatay iti di muna ket minot dati Bleach Idol Bernard ngem nakasurvive iti so nga awan tinaramitan iti pamilya kapot iti second attempt na talagang nagprosper datoy gandat na nga panangketel iti bukod na nga bagi iti nagaduwa nga nagpakamatay iti iliti pasukin Ilocos Norte may sangalakay nga 20 ket 2 nga nasawaan nga datoy may sa Amanalon alas 4 iti malem nga datoy agtawan 20 ket 3 nga construction worker iti nakakita nga dati lakay kit nakabitin iti pun iti kayo dati maawagan ti Alocon Idol Bernard nagpakamon kaditong kaming iti PNP for investigation ket nanamuan nga datoy nga biktima ket awalan ti anges na deklara dati nga pimusay Idol Bernard 1 to 2 hours ago nga po iti asphyxia secondary to hanging with no signs of foul play. Sagon ti investigasyon manipot ti aresyo ingastamitin iti PNP may pakatlo nga nagpakamatay iti iliti Paway Ilocos Norte ag 25 ket 5 kada tiket may nga hollow block maker ti agtawan dapat ket nga kabsat dati biktima ti nakadiskubre ti kabsat na nga dati ket nakabitin iti puon ti salaysay iti nadakamat nga lugar babayan iti panungusar na iti nylon rope dati tali kabut retoy nagdagos iti panagresponde dagiti panakabitilin iti try iti Mariano Marcos Memorial Hospital and Medical Center iti Batak kem declared datoy nga dead and arrival babayan ti attending physician ti examinasyon iti PNP ken iti hospital awan ti makita ng foul play iti insidente no dagiti tatay gapu iti panagpakamatay ti biktima so talo Idol Bernard datoy insidente iti panagpakamatay iti lasod lang iti may nga aldaw maladingitan iti PNP gapu tuloy-tuloy iti panagngato iti bilang dagiti pagpakamatay iti probinsya ti Ilocos Norte. Shout out ti Inek Idol Bernard iti pa lang alas 2 pabangan nato awan ti kuryente ni wen dak mo mula pa umat nakat adong alamok masuronak kat adong alamok di na parang mastruktural talo nen apa di ka nakagatang ti generator mo aya kada solar po nga tungkol sa menton po talaga mo na inot launa dito nga negosyante katigatang mo mati anak hindi ka ta generator meten Iso ko nag-get si Kaapong Len, awan material ta. Tatad si CPU na kita footages na. But anyway, shout out kina Apo Inek Director na Apo Mang Ninoel Andres. Pakita yung lang masin, iti lugar iti... Juan Ataisot Director yun, to'y lawag. Huwag nga ro, hindi ka naman iti programa at inek. Barbarin na kamontor, Idol Bernard, awan di kuryente ni, papangkada ito, ket awan tinatplan sa pagbado, huwag saan ket nagdikit, kuri-kuri, nga awan tinanom, kada kuri.